Mais aujourd'hui, on va voir l'héritage. Donc, كيما نعرفوا الناس الكل, c'est un paradigme très important parmi les quatre paradigmes de la programmation orientée objet. Donc, بدينا المرة اللي فاتت لمحالة وقصينا. Donc, voilà un exemple introductif. La classe personne qui possède لهنا les trois attributs de différents types. Donc, chaîne de caractères et un entier. On a le constructeur pour l'initialisation par défaut. Déjà, il ne prend voilà, aucun paramètre en argument. On a aussi la classe enseignant. باش نلقاو فيها les mêmes des attributs plutôt en commun اللي هما le nom و le prénom و l'âge و une autre, voilà, un attribut spécifique à l'enseignant اللي هو ما نلقاوهش في ال personne اللي هو matière. Le constructeur كيف كيف, il va faire la même chose, donc l'initialisation des attributs par défaut, prénom ou nom ou matière à nul et âge à 0. كما نلاحظوا ثم de la redondance, donc un code redondant. C'est quoi la solution? La solution, c'est l'héritage. Donc l'héritage, il consiste à quoi? Il consiste à réutiliser ce qui a été défini pour une classe, اللي هو la superclasse, par une autre classe, اللي هي la sous-classe, tout en le spécialisant. La spécialisant, c'est-à-dire quoi? C'est-à-dire la classe fille va hériter tous les attributs et toutes les méthodes de la classe mère avec quelque chose spécifique à elle, en ajoutant quelque chose spécifique à elle, dans notre cas, هو la matière. Donc, elle va hériter le nom, le prénom ou l'âge, et on a ajouté l'attribut matière et la méthode affichée dans enseignant. Mais pour que les variables et les méthodes de la classe mère soient accessibles uniquement aux classes dérivées, on utilise le modificateur protected. Déjà, شفناه توا. Protected, c'est quoi? Protected هو شنو؟ Il permet quoi, le modificateur هذايا؟ Il permet aux classes dérivées, aux sous-classes, même si elles sont dans un autre package, dans un package différent, d'accéder à leurs attributs hérités de la classe mère. باهي, حتى كان dérivé, la classe dérivée ou classe mère n'appartiennent pas au même package. Donc, pour désigner un héritage d'une classe mère, on utilise le mot-clé extends. OK? باهي, syntaxe هي شنيا؟ نحطو public مثال ال modificateur de la classe نجم تكون public ولا par défaut, donc classe, nom de la classe dérivée. En général نحطوها public pour que les autres classes filles qui يبداو dans un autre package peuvent y accéder, d'accord? باهي, donc le nom de la classe dérivée, la classe fille, هذيا public نحطوها surtout على ال classe mère نحكي. D'accord? باهي, classe, nom de la classe dérivée, la classe fille, extends le nom de la classe mère. Ok? Donc, هذايا كلمة le mot-clé extends veut dire que cette classe hérite cette classe mère. Donc, par défaut, une classe qui n'a pas d'extends dans sa définition hérite de la classe object. معناتها toutes les méthodes اللي موجودين في ال classe object نلقاوهم héritées par toutes les autres classes Java. D'accord? إذا أنت ما عجبتكش ال résultat نتاع أي méthode موجودة في ال object وتحب تبدلها تعمل لها la redéfinition وتنشوفوا في آخر partie باش نقراوها اليوم la redéfinition, c'est quoi. باهي. Donc, dans la classe object qui est la superclasse de toutes les classes Java. Donc, on va déclarer seulement les attributs qui ne figurent pas dans la classe mère ou utiliser le mot-clé super ولا super pour invoquer les méthodes et les attributs de la classe mère. D'accord? باهي. اجا نشوفوا le constructeur قبل ما ناخذ نرجعوا l'exemple نتاعنا. Donc un constructeur dans la classe fille كيما ذاك ال constructeur نتاع enseignant لقيناه فيه وسطو un code redondant اللي هو هذا أرسر هذا هذوما les trois instructions الاولانيين هذوما déjà موجودين, d'accord? كي تبدا تولي enseignant ما عادش هكا une classe indépendante باش تولي elle hérite من personne يولي ال constructeur لازمنا نبدلو فيه هذا ايش نعملو؟ باهي, une sous-classe réutilise le code des constructeurs. Elle va réutiliser le code نتاع constructeur de la classe mère. D'accord? Dans la définition de ses propres constructeurs. L'invocation d'un constructeur de la superclasse se fait par le mot-clé super suivi par les éventuels arguments. Donc, je tout super, entre parenthèses, les paramètres du constructeur de la classe mère. Alors, je vais un exemple باش نحلل لكم l'Eclipse. باهي، كي نقولوا نحن super entre parenthèses، كي تذكروها this وحلينا entre parenthèses وقلنا this معناتها l'objet courant، وكي نحلوا l'entre parenthèses معناها méthode هي this، ونحلوا les parenthèses معناتها ال constructeur، ناديت ال constructeur نتاع l'objet courant, d'accord? كي نحطو، كان نخليه فارغ كاني ناديت ال constructeur par défaut، كان دخلت له بارامتر ناديت ال constructeur اللي فيها paramètre, et cetera. كيف كيف كي نادي ال super, donc constructeur في وسطو ال constructeur نتاع ال classe fille، في وسطو la première instruction اللي هي super، كاني ناديت لل constructeur نتاع ال classe mère, OK? كيما نحط حتى شيء كاني ناديت لل constructeur de la classe mère par défaut. كي نحط un paramètre كاين ناديت un constructeur فيه un paramètre. كي نحط deux paramètres في وسط super كاين ناديت لل constructeur اللي فيه deux paramètres, d'accord? باهي، si la sous-classe, pardon, ne possède aucun constructeur, la classe mère doit disposer d'un constructeur public sans paramètres, OK? معناها كان انا ال classe fille نتاعي ما نحط لها حتى constructeur، لازمني obligatoirement عليا في ال classe mère ما فيها حتى، يا اما فيها un constructeur par défaut والا aucun constructeur, OK? باهي، استني نكمل ال partie نتاع ال constructeur هذايا واسالوني اللي تحبوا، juste نكمل باش نجمو نفهم. باهي، عندي la classe enseignant. Déjà لهنا le code n'est plus redondant. استعملت لهنا extends personne. Personne شوفها شو ولات لي، شنو صارت les modifications اللي صارت. راني chapitre هذا بدلته خاطر زدتها، كانت هذه مش موجوده زدتها، وكنت هذه حطيتها protected، وهي alors là ما نسحقش باش نردها protected خاطر هي la classe fille, donc private تقعد ما يقلقش, d'accord? C'était une faute de frappe. باهي، donc هذايا ولات لي protected, protected, protected. علاش؟ على خاطر il s'agit bien de la classe mère. Donc pour que la classe fille peut y accéder ou accéder à ses attributs hérités de la classe mère، لازم يكونوا protected dans la classe mère. باهي، donc زدنا لهنا extends pour dire que enseignant extends ولا hérite من personne. Donc قداش شنو ولا عندها؟ عطيوني توا les attributs نتاع enseignant شنو هما؟ Nom, prénom, âge ou matière, voilà. Très bien, très bien. Donc, عندها nom, prénom, âge hérité من personne وعندها la matière, d'accord, de type chaîne de caractères. باهي، كان ما حطيتش هذايا ال constructeur يقبلوا ولا ما يقبلش؟ عندي الحق ولا ما عنديش؟ عندي الحق خاطر فما constructeur في ال classe mère. اما هو اش قلت لكم انا هنا؟ خاطر ماهمش privé, donc. لا، باهي، عندي الحق ما نحطش. Si la sous-classe ne possède aucun constructeur، معناتها هذا باش نحيه انا، هذا هذوما باش نحيهم، معناها تولي la classe fille، la classe اي voilà, la classe fille ne possède pas un constructeur. كان نحيها هذا وقتاش عندي الحق؟ وين؟ Si la sous-classe ne possède aucun constructeur, la classe mère doit, شفتوها doit هذيك نسطروا عليها 10 مرات. La classe mère doit disposer d'un constructeur public sans paramètres، أهم حاجة. Sans paramètres ou aucun constructeur. أنا ال personne عندها un constructeur sans paramètres. ليه ما عندناش مدام؟ لا مدام. هكا. ما عنديش الحق. ولا كلفة. Sans argument ولا sans paramètre ولا كيف كيف؟ كيف كيف كي نقول sans paramètre ولا sans كيف argument. عندها مدام. عندها، donc هذيا كي نحيها ما يقبلها، ما فما حتى مشكلة. Par contre كان نقول لكم انا باش نزيد لهنا personne int âge ونعمل nom égal à null, prénom égal à null و âge égal à âge, this point âge égal à âge، ولي وقتها غلط، هذيا غلط. علاش؟ على خاطر لازمني، معناها كي نحيها غلط. علاش؟ على خاطر لازمني j'ajoute un constructeur explicitement défini اللي نادي لشكون؟ اللي نادي لل constructeur de la classe mère. تذكروا كي قلنا انساو l'héritage، تذكروا كي قلنا عندي un constructeur explicitement défini واحد برك dans la classe, dans une classe عندي un constructeur explicitement défini. نجم نادي نعمل مثال personne وفيه âge، نجم نعمل في ال main نتاعي personne p égale new personne, personne أكاهو sans paramètre. لا. علاش لا؟ علاش؟ مش par défaut يبدا موجود هو ولا حاجة هكا. قلنا اللي par défaut يتغطى، il sera caché، ما عادش يولي موجود وقت اللي عندي une définition. شبيني حليت هذا؟ وين l'Eclipse؟ لا. مادام مشيش تعاود السؤال. définit تو انت تتسمى معناها. باهي، باش نعطيكم باش تفهموني دقيقة، باش نحل l'Eclipse et on va jouer avec des exemples. باهي، la question تاعي ركزوا فيه، ركزوا. تخيلوا معايا عندي classe personne int âge، ما عنديش هذا ال constructeur هذا، ما يتسمى par défaut, oui ou non? خاطرو sans paramètre، خاطرو sans argument. Vous êtes d'accord? انا نحب ال classe نتاعي personne فيها un constructeur qui prend un paramètre اللي هو âge. كي نمشي توا في ال main ونعمل personne p égale new personne وما نحط حتى شيء entre parenthèses، عندي الحق ولا لا؟ كي ما نحط حتى شيء، شنو معناتها؟ معناها انا ديت ال constructeur par défaut، عندي الحق ولا لا؟ لا. علاش لا؟ لا. على خاطر le constructeur هذاك avec paramètre âge a caché celui par défaut. باهي، كي نحب نولي عندي الحق شنو نعمل؟ نعمل constructeur واحد اخر. Voilà, je dois définir un constructeur par défaut مع ال constructeur اللي فيه âge، لازم يوليو عندي زوز معناتها. باهي، اجا نشوفوا، ناخذوا l'exemple خاطر هذه اهم حاجه في l'héritage اللي هي les constructeurs. باهي، خلينا نتعداو تنرجعو. Donc قالنا لهنا، شوفوا، لاحظوا لهنا عندي public enseignant super و matière égale à null. Donc enseignant لهنا شنو ناديت؟ ناديت لل constructeur par défaut، على خاطر هوني sans paramètre، لل constructeur par défaut اللي موجود في personne وهو موجود، donc c'est bon, d'accord? باهي، قال لك super هذيا doit être la première instruction du constructeur de la classe fille. فاهمين علاش ولا؟ علاش ما نجمش نحط matière égale à null؟ شكون يجاوبني؟ يخدم مخو شوي. علاش je peux pas mettre matière égale à null وبعديك نحط l'instruction super؟ حسب رايكم. باهي، سوبر اش باش تعمل؟ باش تعيط ال constructeur نتاع ال classe mère. بربي يقولوا لي، وقت اللي انا نادي ال objet، نحب نصنع objet enseignant، نصنع l'objet personne قبل ولا ال matière نتاعو من بعد ال personne؟ L'enseignant قبل ما يكون enseignant وعنده matière، هو شنو؟ هو personne. Personne. هذاك علاش ناديو السوبر قبل. OK، donc هو personne وبعد عنده حاجه spécifique اللي هو matière. معناتها OK. السوبر ديما اول حاجه وقت اللي ديما اول حاجه، ديما في ال constructeur. كي نبدا dans une classe fille، لازمني نلقى dans le constructeur اول حاجه هي سوبر. سامحني مدام، معناتها في ال classe fille عندي constructeur وسط constructeur؟ مش appel، هذا appel مش constructeur. هذا c'est un appel لل constructeur, oui, c'est un appel au constructeur de la classe mère dans le constructeur de la classe fille. مش constructeur في وسط constructeur. Appel في وسط constructeur. إذا تحب تحكي. مادام كيبدا عندنا Merci. plusieurs constructeurs. أه؟ كيبدا عندنا plusieurs constructeurs. لا. كي يبدا عندك plusieurs constructeurs، ديما super قبل. باهي، جا تو ناخذوا les exemples ونفهموا بشوي بشوي. باهي، نبداو بال client. نحيلنا هذوما الكلهم، get âge و modifier âge عملناهم المره اللي فاتت، نحيوه، و afficher اجا نحيوه، كل شيء محشناش بيه. ها شقعدن؟ Vous êtes d'accord اللي انا عندي قداش من قداش عندي من حطها private هذا زاد. ال client قداش عنده من attribut؟ فيسع معايا. زوز. عنده زوز، واحد entier وواحد float، عنده l'âge و l'X. باهي، on a défini combien de constructeurs؟ زوز. واحد qui prend un seul paramètre de type float والاخر pour initialiser les deux attributs اللي هما، donc il prend deux paramètres اللي هما l'âge وال x. باهي، هذايا this x شعملت؟ عيط لل constructeur. تجي الاولاني. Constructeur. باش ينادي ال constructeur الاولاني، donc باش يعمل l'initialisation تاع ال x égale x, c'est bon. وبعديك on a عملنا ال âge égale âge. متفاهمين حتى لتوا؟ واضح. Oui, واضح. هذايا نجم نبدلها tout court، نحط this point x égale x، كيف كيف بالضبط. بها وقفت. به، OK، به، هذوما توا ولاو عندنا les deux constructeurs. C'est une classe mère، عندها مازلنا c'est une classe normale معناتها qui hérite من object وعندها هذوكا private. Salut. استنى نقرا قاعده. به، نمشيو توا لل classe personne. Classe personne في نفس ال package que la classe client، وحطينا classe personne نتاعنا. نحينا هذا خاطر نحينا get âge. به، و باش نحي كل شيء ساعه، وعملنا personne extends من client. علاش قال لي غلط حسب رايكم؟ باهي، شوفوا في ال cours باش نقول لكم علاش. على خاطر ال client ما فيهاش constructeur par défaut. Très bien, très bien. Donc لهنا اش قال لي؟ ما وصلتلوش انا في ال voilà، ها هو في l'exemple هذا في ال قال لك soit public classe A double x، معناها ال classe A نتاعي c'est une classe qui possède un attribut x de type double وعندي un constructeur classe A qui prend en paramètre x pour l'initialiser, donc this.x égale à x. متفاهمين؟ ومن بعد عملنا public classe B extends classe A, donc classe B hérite من classe A. ما حطيتش فيها constructeur، غلط. كي ما نحطش constructeur في ال classe B يقول لي يا مدام راك غلط. علاش؟ خاطر كي ما نحطش constructeur كاني ناديت Java وحده باش يزيدني من عنده، كاني عملت هذايا، عملت public classe B super. شفتوا؟ باش ينادي لي معناتها لل constructeur par défaut. انا عندي un constructeur par défaut في ال classe A؟ لا. ما عنديش، donc شي يقول لي غلط. شوفوا واش قال لي، قال لي ما ثماش constructeur matching ال classe A, d'accord، اللي هو sans paramètre, donc خرج لك erreur لهنا. Donc la solution هي شنو حسب رايكم؟ نزيد constructeur في ال classe A. يا اما نزيد constructeur في ال classe A اللي هو par défaut، والا هوني je dois définir un constructeur dans la classe B ما يعمل شيء، juste باش يعمل initialisa ياخو x هكا ونعمل super x كيما تو باش نعملو هنايا. Donc ما هو قال لنا puisque ما فماش في ال client un constructeur par défaut. شوفوا معايا، شوفوا كان باش نحط un constructeur par défaut شنو باش يصير. مادام مش لازم protected باش تعمل ال attribut نتاعك؟ مازلت نحب نخليها private نبدل. باهي، لاحظتوا اللي ما عادش ولات غلطه، ما عادش ثم غلطه توا في personne. علاش؟ على خاطرني زدت لهنا un constructeur par défaut. معناتها شفتوا هذايا كي قبلها كاينو بالضبط، c'est الكتيبه هذايا اللي ما فما حتى شيء في ال classe personne, c'est l'équivalent تاع personne هكا، نتاع personne اني ما نحط حتى شيء، l'équivalent تاع هذايا, voilà. واللي هي بيدها l'équivalent تاع هذايا. Voilà. فهمنا شنو معناتها كيما نحط حتى شيء هوني علاش غلط. هذيا كيما نحط شيء لهنا تولي لي غلطه وقتاش؟ وقت اللي نحي le constructeur par défaut. باش نمشي لل personne باش نلقاها غلطه. هاكا سطر لي عليها قال لي غلطه. علاش غلطه؟ على خاطر client، على خاطر كي حطيت personne extends client معناتها Java automatiquement زادني هذايا، زادني اللي كنت نكتب فيه هنا لهنا. Voilà زادني هذايا، معناها كيما نحط حتى شيء كاني كتبت هذه بالضبط. وهو قال لي يا مدام انت ناديت ال super un constructeur فارغ ما عنده حتى paramètre، or que la classe client ما عندهاش un constructeur sans paramètre، عندها deux constructeurs avec paramètres. معناها انا كان نجي لهنا وردها super de 3 تو يقبل. هاك نادى لشكون donc؟ نادى لنا constructeur الاول الاولاني، voilà اللي هو ال float، معناها 3 هذيك هي ال x. فهمناها؟ C'est bon؟ به نرجع خلينا نكمل ساعة l'enchaînement نتاع ال cours ونرجع les exemples. به قلنا super doit être la première instruction du constructeur de la classe fille وفهمنا علاش. Donc si la première instruction n'est pas un appel de ce type, Java insère automatiquement l'appel super constructeur par défaut. بيتخيلوا معايا كيما حطيت لهنا، حطيت ويني نحط لهنا classe نزيدها هيك par défaut ونمشي ل personne وما نحط حتى شيء. مثل نعمل âge égal 6. Voilà âge باش يقول لي غلطه خاطرها ماهيش protected. باهي باش نردها protected باش تخدم. Voilà donc اش عملت لهنا؟ اش قال لي الكلام اللي لهنا شنو معناتها؟ Si la première instruction n'est pas un appel de ce type، معناها ما حطيتش super، Java insère automatiquement l'appel super sans paramètre, le constructeur par défaut sans paramètre. كاين زادني وحده. علاش قبلها؟ خاطر هو بالنسبه ليه الكتيبه هذيا هي بيدها هذه. و donc وكي عملها super sans paramètre نكتبها ولا ما نكتبهاش، هو معناتها مشى نادى لشكون؟ لل client sans paramètre. Ok. Qui n'a pas compris؟ باهي غنزيدو نقدمو شويه ومن بعد كان عندكم des questions. باهي اش عندي لهنا؟ عندي la classe point و la classe point couleur. La classe point اش فيها؟ فيها un attribut x و deux attributs x و y de type double. عندي un constructeur explicitement défini qui prend deux paramètres de type double. D'accord? Deux arguments de type double. باهي ما عنده constructeur par défaut، ما عندوش. نجيو لل classe point couleur زايد un attribut spécifique اللي هو C، وعنده bien sûr ال x وال y hérité من point grâce à extends point، وعنده كان ما نحطوش غلط ولا صحيح؟ كان ما نحطش ال constructeur غلط ولا صحيح؟ كان ما نحطش si je mets pas constructeur point couleur غلط مدام. غلط علاش؟ على خاطر لازم يعمل point يكون عنده déjà ال x وال y باش يعمل ال couleur، معناها لازم يتعدى ال constructeur تاع ال classe mère. صحيت. Donc غلط على خاطر مش كلامك شويه يعني الاجابه n'est pas précise. غلط على خاطر la او الاجابه صحيحه c'est faux على خاطر la classe point possède un constructeur explicitement défini qui prend en paramètre des arguments. Donc, خاطر la classe point, زاد علاش غلط؟ على خاطر la classe point ne possède pas un constructeur par défaut. خاطر كان جا عنده هذايا classe point constructeur par défaut يولي لي كي نحي هذا الكل يولي صحيح. Qui n'a pas compris؟ Ben, Madame, puisque ما عنديش توا constructeur par défaut, je dois alors définir, je dois نسطروا عليه 10 مرات, tant que la classe point ne possède pas un constructeur par défaut, je dois définir un constructeur dans la classe fille qui fait appel au constructeur de la classe mère. Donc, عملنا لهنا point couleur double x double y color c وعملنا super x y، معناتها nous avons construit un objet de type point ومن بعد ولا un objet de type point couleur كي زدناها شنو؟ كي زدناها l'attribut c. C'est bon? Madame, Ah oui. Madame, j'ai une petite confusion. Madame, Ouais. معناها super مش لازم ديما نحطوها sans paramètre. Bien Juste sûr. كي نحبوا نعيطوا par défaut معناها. Bien Sinon نحط كيما باهي. سوبر هي شنو؟ باش نادي لي ال constructeur، اختار انا هو ال constructeur اللي باش نادي له. كان ال constructeur نتاعك il prend un paramètre، تحط un seul paramètre في وسط super، كان deux تحط deux، كان حتى paramètre par défaut تحطها فارغه. ايه فهمتك، نسخايب ديما لازم نعيطوا قبل الساعة لل paramètre par Non, défaut non, بعد non. نعاود. Non. OK, merci. De rien. باهي. Donc super doit être super مثل هنا كي نقصد c'est une méthode تنجم تكون فيها des paramètres ولا sans paramètres, OK. Donc doit être la première instruction du constructeur de la classe fille، خاطر كان نحط super sans parenthèse نقصد بها l'objet classe mère، ما نقصدش به le constructeur. كي نزيد les parenthèses معناتها la méthode، ال méthode ال classe de la classe mère اللي هي ال constructeur de la classe mère, OK. باهي. Donc, doit être la première instruction du constructeur de la classe fille. Si la première instruction n'est pas un appel de ce type, Java insère automatiquement l'appel super sans paramètres, c'est le constructeur par défaut sans paramètres. Donc, chaque fois qu'un objet est créé, les constructeurs sont invoqués en remontant la hiérarchie jusqu'à la classe object. معناها enseignant ينادي لل constructeur نتاع personne وال constructeur نتاع personne ينادي لل constructeur نتاع object. هذاك علاش قلت لكم راهو toute classe Java نحنا hérite من object, OK. كان ما عندهاش une classe mère راهي automatiquement hérite من object. لهنا quelle est la classe mère de la classe client, de la classe personne? Client. Client. و quelle est la classe mère de la classe client? Objet. Object. صح، كايني بالضبط كتبتها كان. Voilà. هذايا كي نحط extends object ولا ما نحطهاش كاينها محطوطة. مادام كي نعمل extends object علاش في ال constructeur ما نعملش super وقتها مال؟ مش هو في ينادي ال constructeur par défaut نتاع object و object possède un constructeur par défaut. اه واضح. D'accord، بالضبط كايني عملت هكا لهنا، شفتها client كايني عملت هكا. ويني super plutôt، سامحني. مش قلنا il l'insère؟ هاي هاك il l'insère هذايا automatiquement Java. واضح. كيف كيف. ميرسي. كيف كيف لهنا، شوفوا تو كان باش نحطها سوبر هذايا باش نحطها لهنا، أغزر قال لي غلط. علاش قال لي غلط؟ قال لي على خاطر super doit être la première instruction. OK, c'est bon. باهي، هاي نبداو ناخذوا un chaînage de constructeurs. شوفوا l'appel كيفاش يصير، l'ordre des appels هو le pointeur نتاع ال constructeur نتاع ال classe fille باش ينادي لل constructeur نتاع ال classe mère، وال classe mère باش ينادي لل constructeur نتاع sa mère، و sa mère باش ينادي ل sa mère، jusqu'au شنو؟ Jusqu'au la classe object. في l'exécution توا انا هو qui sera construit الاولاني؟ معناتها بديت نصنع في un objet réellement ولا une instance ملي نوصل لل classe mère. Donc ال classe mère هو appelé الاخراني، ال constructeur نتاعو appelé الاخراني mais exécuté الاولاني. Donc l'exécution نتاع هذايا نتاع ال constructeur de la classe object الاول ومن بعد هذا ومن بعد هذا. Donc ال constructeur, l'exécution صنعت un objet de type object. ومن بعد personne ومن بعد enseignant. D'accord? كيف كيف نتاع objet ومن بعد point ومن بعد point couleur. Donc, l'ordre des appels ascendant ou l'ordre de l'exécution هو descendant. OK? وقتاش هذايا؟ وقت اللي نعمل new point couleur. كي نعمل new point couleur نادي constructeur point couleur باش ينادي للي فوق وباش ينادي للي فوق. اما شكون qui va être exécuté الاولاني كي نحط new point couleur؟ Object من بعد اللي تحت ومن بعد اللي تحت. OK، به هذا اللي قلت عليها قبيله. Donc classe A عندها un constructeur explicitement défini. كي نجي ما نحطش حتى constructeur dans la classe B باش يقول لي غلط. علاش؟ على خاطر par défaut نادى ال constructeur par défaut نتاع ال classe A وهو ماهوش موجود، il est caché par le constructeur explicite. Donc la solution كما قالت قبيله صاحبتنا يا اما نزيدوا un constructeur par défaut لهنا والا on définit un constructeur dans la classe B. Le constructeur dans la classe B لازم ينادي ال super avec un double, un paramètre de type double باش يولي صحيحه الكتيبه هذا. Qui n'a pas compris? Madame. اه. مدام، كي نبدا انا حاجتي باش نعيط les méthodes من classe mère. نديولها بسوبر. باهي، دقيقة حتى نرجعو نديولها بسوبر. باهي، ها نرجع ل fast protected. تتذكروا كي قلنا قريناها séance اللي فاتت وتوا قلنا باش نردوا هذوما accessibles كي نحطوا private لهنا. Private مش قلنا private معناتها accessible que هاك شوف ال x وال âge accessible que par les constructeurs ولا les méthodes اللي موجودين في نفس ال classe client. اما personne لهنا ne peut pas accéder à ça. كي نحط super point âge غلطة، والا نحط this point âge غلطة. علاش غلطة؟ على خاطر âge est private. واضح ولا مش واضح؟ مادام معناتها انت كي ترجعها protected ومن بعد هنا تعمل super point âge تنجم تموديفيها؟ ليه، مش نموديفيها، juste نعمل لها initialisation. اه فهمتك، ايوا فهمتك. طيب الكتيبة هذه صحيحة معناها؟ الكتيبة هذه غلطة، هيك مسطرة. اه OK مريك. كيفاش تولي صحيحة؟ تولي صحيحة كي نردها protected. واضح. هاي ولات protected معناتها les membres de la classe personne توا peuvent. علاش la classe personne؟ خاطر هما la classe fille de client peuvent accéder à شنو؟ Aux données protected dans la classe client. هكا باش يقبلها توا. Par contre كي باش نعمل this.x مش باش يقبل. مادام لازم تكون protected public ليه مثلا؟ Public اي public خاطر واسعه كبيره donc نجم. Public هي اوسع واحده خاطر تدخل لها Voilà. تدخل لها من الكلاسات الاخرين. Donc اجا نشوفوا نحط شوفوا ساعه شوفوا هذايا ما قبلهاش. علاش قال لي this.x غلط؟ خاطرها private. اجا ردوها توا public. هاكا قبلها. مادام بالله سؤال سريع، مثلا انا في ال void main. دقيقه برك سامحني، كان نحطها par défaut حسب رايكم يقبلها ولا لا؟ لا، على خاطر private par défaut ولا؟ لا، هذيك في ال C++ امان par défaut شنو قلت لكم؟ في ال main package. Protected par défaut protected. لا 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 لا. OK désolé désolé. اي خاطر في Java ديما نقول لكم ثم اربع حاجات: ال public n'importe quel membre de n'importe quelle classe peut accéder à un attribut public. Le protected, les classes filles ou par défaut du même package ou le private, les membres de la même classe. Est-ce que client ou personne هما في le même package؟ ها؟ ورينا. ها هاكم في ال même package باهي. OK. Donc كي نحطها هذه par défaut يقبلها لهنا ولا؟ هاكم قبلها. مادام بالله كي تنحي ما عادش public من classe كيف كيف زادا؟ شنو؟ يا اخي مش كي نحيو مثلا نحي public وهما في نفس ال package ما يسالش يا هما في نفس ال package par défaut، خاطر كي نقول par défaut معناتها même package، même package plutôt. باهي، c'est bon، c'est bon. باهي، نحب نعمل حاجه. Madame. Oui. Juste معناها في اللول مادام انك نصنع classe نبدا عملتهم الكل private وكل، بعد كي نحتاج باش نغيتي نرجع لهم معناها الكل. تبدلهم. نبدل protected. Protected. باهي، جاوبوني توا، جاوبوني على حاجه. هذايا رديتها private وهذايا رديتها private. هذه مانيش باش نعملها مثلا. قولوا لي quels sont les attributs، ولا انا باش نعمل حاجه، اعطيوني اي حاجه اخرى، مثال int y. Quels sont، وراك وخموا مليح، quels sont les attributs de la classe personne؟ شوفوا client اش حاطه فيها؟ Private âge و private x و personne حاطه فيها private y. Quels sont، ركزوا ركزوا، قلت quels sont les attributs de la classe personne؟ Y و X. Y هو. علاش اللي قال لي بربي Y و X؟ علاش ما قاليش Y و X و H؟ على خاطر سوبر انت كي تعاود ترجع لل client باش تلقى ال constructeur نتاع client فيه this.x، هذاك علاش قلت Y و X انا madame. Il a pas accès هو لل X أصلا خاطرها private. Y و X و H normalement. ليه ما فيك هو عيط لل X، معناتها base ال X ولات عندها valeur. إيه، ما يراهيش هو. ما عندوش accès ليهم. هو ما عندوش لزوز، هو لا âge لا X. اغزروا تراه، لا âge لا X عنده الحق، على خاطر ال âge و X private. مازلت ما خديتش une réponse راني. ركزوا، قلت لكم توا quels sont les attributs de la classe personne؟ واحد يتكلم. Y و X و H. باهي. مادام انا نقول كان Y. حتى لا Y. عطيني Y. وهو صحيحة، هي X و âge و Y، les trois. باهي، اسمعوا الفرق علاش. Donc كي نقولوا les attributs de la classe personne هما son attribut spécifique Y et ses deux attributs hérités de la classe client âge et X. أما عندها les trois attributs هذوما، أما elle ne peut pas accéder à ces attributs hérités. عندها les attributs âge ou X، أما ne peut pas accéder à ces attributs. علاش؟ على خاطرهم private. اما هي عندها un attribut âge ou x hérité. Pour pouvoir y accéder لازم ال classe mère نحطوهم protected. فهمتوا؟ مادام عندي سؤال. اي. ما لا بربي مادام كيما قال ايمن تو كي هو يعمل سوبر لهنا concrètement شنيا يعمل؟ Est-ce que باش يمشي initialiser ال personne؟ Déjà نشوفوا سوبر، تبعني يا مادموزيل، شوفوا سوبر هذايا لشكون باش تمشي normalement؟ باش تمشي لل constructeur par défaut في ال client. ها zéro، اما هو ما عندوش accès X، donc كيفاش باش يحطوا this.x؟ ما حطش، ما حطش. عنده توا il possède. سمعتوني اش قلت la question تاعي؟ Combien d'attributs la personne possède؟ قلت لكم il possède trois attributs. اما هو ما ينجم يعمل modification لحتى حد. وين ما تنجمش تصير la modification؟ Dans la classe personne. ما نجمش نعمل حتى شيء dans la classe personne. Je peux pas accéder. اما انا ناديت ال constructeur dans la classe client، وفي ال classe client هو qui peut accéder، عنده الحق، خاطر la classe client peut accéder à son attribut private. مادام هي اللي تقصدوا اللي vu que l'âge ما جبدتهاش انت في ال constructeur client، معناتها احنا اللي بدلنا لهم ال valeur نتاعهم هما ال X واللي عندنا في الاخر. ما فهمتوش، ما فهمتوش ال but نتاع. فهمنا احنا تو، فهمنا راه مادام. اسمعوني دقيقه دقيقه دقيقه، انتوما مالا ما فهمتوش ال but نتاع ال setter. كي تقولوا لي الكلام هذا اللي تحكيو فيه، النقاش هذا يبين لي اللي نتوما vous n'avez pas compris le but نتاع les setters. شنو هو ال but نتاع set x؟ هو ما تعمل this x égale x. Modifier le valeur x. Public set x. مادام مش هذاك سؤالي راوينا. يولي هذا، استناني ساعة، اصبر اصبر، خلي صحابك الاخرين. Float, float. This point x égale x. عندي الحق، وين ايش عملت؟ Void. به، اغزروا اغزروا بالكدا، ال x لهنا، ال x c'est private, oui ou non? Est-ce que je peux accéder في ال main نتاعي؟ نجم نعمل c، نحي علينا هذايا، هذايا ما نحيناه. هاي نجم نعمل c point x؟ Private madame، ليه تنجمش؟ Private. علاش عملنا set x؟ انا اذا نحب نبدلها، اغفر، اذا نحب نبدلها اش نعمل؟ نعمل c point set x. Voilà, 7 x 2, c'est pas combien 2 3 مثال. ايش ولا يعمل هذا؟ Return. ها نحي عليه. اش عمل لهنا؟ Set x لشكون ناديت؟ L'attribut. ناديت ل set x اللي موجوده في ال client، و set x اللي موجوده في ال client بدلت ال x. كي بدلت ال x تقولوا لي هاي private. كيفاش بدلناها ونحن في ال test؟ لا عاد خاطر ال setter موجوده في وسط ال classe، donc تنجم تبدل ال x. حتى ال client يا مسيو موجوده في وسط ال classe هذايا. اي واضح واضح مادام، انت ظهر لي ما فهمتنيش شنو قصدنا بها الحكايه. ايه عاودوا لي، مال انا ما فهمتكمش. Juste الغلطه اللي عملناها احنا، ما قلتلكش مانيش قاعد نناقش فيك، قلت لك مادام احنا قلنا، انا قلت x و y وهي قالت لك مالا كيما قال ايمن، على خاطر vu que ما جبدناش l'âge في ال constructeur نتاع ال client، donc معناتها في بالنا اللي احنا عندنا ال x تبدل فيها ال constructeur، وعن l'y اللي قلنا عليها مادام في ال personne، فهمت؟ هذاك علاش قلنا كيكا، ما فهمنيك احنا. Donc انت تجاوب فيا علاش ما خممتوش في l'âge. اي هذاك علاش ما خممناش في l'âge، هذاك علاش انا قلت لك x و y مثلا. D'accord، وهو لا باهي، هو توا فهمتوا. توا شوف كي باش نردها protected، باش نرد كان protected l'âge. باهي، protected l'âge قداش شو اسمه ال personne عنده، هذا مو ال client وهذايا ال personne. شوفوا قداش ال personne possède من attribut. ثلاثة، ما عنده كان l'accès كان زوز. Très bien. مدام بالله سؤال مدام. آه. مدام توا this point x في ال personne reçoit zéro، توا هذيك زايده مدام، على خاطر déjà انت كي تعمل سوبر. كي زايده. غلطه مش زايده هذيك. لا علاش غلط؟ غلطه. حتى كان 30. مسطره déjà. مسطره. مسطره، علاش مسطره يا مسيو؟ على خاطر ما عندوش accès لل x. خاطرها private في ال classe mère. شوف كان نردها protected التسطيره ذيك باش تتنحى، هكا تنحات. مدام. نعم oui. سامحني، ما لنا فائدة ال set x شنو؟ فائدة ال set x ان نحن نحبوا نعملوا accès ل les attributs نتاع ال classe client، ونحن on n'a pas l'accès على خاطر en général les attributs نحطوهم private. Donc اذا نحبوا نبدلوا، اذا نحب نبدل une valeur، انا l'âge نتاع العبد نتاع client bancaire مش عمره الكل باش يقعد عمره 20 سنه، باش يتبدل. اذا نحب نبدلو je suis pas obligée باش نردو public باش نجم نبدلو. Donc نستعمل une méthode intermédiaire اللي هي set x، وهي تنادي définie في وسط ال classe، وهي خاطر عندها accès يولي puisqu'elle est définie في وسط ال classe، هي تعمل لي la modification اما indirecte. مش انا نجي في ال main نتاعي طول ونقول client point c نبدلها طول، لا نعمل client point set x ونبدلها. مادام علاش ما عملتش super 630 في وكهو؟ علاش تعمل this.âge؟ علاش تعمل initialisation وحدك؟ Juste باش نفسر لكم اللي انا ما عنديش هي حتى كي نحي super نجمها، خاطر اش عملت لهنا؟ ناديت لل constructeur par défaut. اما تو اذا نحب نادي السوبر قداش 6 30، معناتها 30.0 f virgule 6، ها شنو هي الغلطة؟ ها؟ L'âge قبل مدام. علاه l'âge قبل؟ حطينا ال x قبل هاكا، c'est bon، صحيحة، شنو هو المشكل؟ اه OK، جاتني بمخر، c'est bon, c'est bon. اه، ال x قبل l'âge. Qui n'a pas compris? باهي، فهمتوا شنو معناتها protected وفهمتوا علاش نحطوا protected؟ كي نحطوا private dans une classe mère، مش معناتها les classes filles ne possèdent pas l'attribut هذاك، ورثوها ما عندهمش الحق يمسوه ولا يبدلوا فيه ولا يستعملوه. Par contre، كي الام تعطيهم l'accès وتقول لهم protégé pour mes filles، وقتها هما ينجموا يعملوا فيه اللي يحبوا. OK، private معناتها اوتوماتيك ما كان الام حطت لهنا private int âge égal 30، معناها صغارها باش يقعد لهم ال âge نتاعهم ديما 30، عندهم ال valeur هذيك نتاع ال âge ولا نتاع ال x ولا et cetera. Par contre، كي تحط protected، تعطيهم la main pour y accéder, soit pour modifier, soit pour afficher, soit اللي تحب تعملوا تعملوا، tu as l'accès. OK. OK. مدام. Oui. مدام، بربي juste باش نثبت لي انا فهمت بصحيح، معناها تو en général تبدا انت في classe عندك accès les constructeurs تاع classe اخرى، mais ما عندكش accès les attributs نتاعها. كيما لهنا par exemple باش نعيطوا ب انسى انسى هذا، ما عندكش accès les attributs نتاعها، اما عندك accès لل classe. معناها انت كي تعيط ال constructeur في ال classe هذيا، هو يخدمها لك normalement هكا ولا هكا، même si ما عندكش accès les attributs، خاطر في ال constructeur في ال classe هذيك هو بيدو عنده accès les attributs. عارفش كان فهمتني؟ اي، كان فهمتك، كان فهمتك راهو اي. اي، c'est bon، فهمتني، ميرسي. معناها انت تحب تقول هذاك علاش في ال classe main نتاعنا، حتى كان هما privés، اما انا ناديت لل constructeur نتاع ال classe client، اما هو ال constructeur puisqu'il est défini dans la classe client، donc عنده الحق يتصرف، il peut accéder aux attributs. Oui، نفس الحكايه نتاع ال set. اي، merci. Très bien. مادام، معناها لنا في ال protected ما نستحقوش ال setters؟ باه، علاش نستحقوا لهم ال setters؟ نستحقوا لهم في ال main. Est-ce que ال classe main نتاع ال méthode main نتاعنا définie في classe اللي هي test، est-ce que hérite من ال client test؟ Non. Donc لازمني نستعمل ال set. OK، هكا واضح اكثر، باهي. D'accord. باهي، qui a d'autres questions؟ قريب نكملوا، ظهر لي هاي قريب نكملوا. باهي، قاعد اغزر باش نكمل شويه ومن بعديك باش نخليكم تسالوا كان عندكم des. انا déjà قلت une heure، نتصور نكملوا. انا c'est obligatoire setters معناها مادام؟ مش لا لا، ماهيش obligatoire، ماهيش obligatoire. كان انت تحب تعمل modification تستعمل ال setters. تستعمل ال setters وهما private، تولي tu définis setter نتاعك. اي، معناها مادام تو انت علاش تشد attribut تحطه private ومن بعديك تعمل setter؟ معناتها كاينك على خاطر امان، est-ce que انت تحب les personnes الكلهم يبدلوا l'âge؟ اي واحد يجي il peut يعمل construction يبدل les attributs كيف ما يحبوا يشتهي. شنو هي l'encapsulation اللي قريناها في اول cours؟ فهمتك، باش تعطي l'accès للي تحب وقت ما تحب. باش ما نعطيش l'accès للي يجي. Pour éviter les erreurs هذوك les fautes de frappe. ساعات انا نكتب client تطلع لي automatiquement، نكتب client point client c مثال égal new client، كي نعمل c point automatiquement تعمل لي âge. هاي نعمل âge égal 3 وانا ما نقصدش point âge، هاني بدلتها. Par contre كان جات l'âge private راهو يقول لي يا مدام كان انت عينك بالرسمي تحب تبدل âge نادي لل set وانت واعيه بكامل الوعي نتاعك، نادي لل set. وقتها نفهم كي انت تنادي لي ال set âge نعرفك اللي انت متاكده اللي تحب تعمل la modification تاع مش directement نعمل c point âge ونحط égal اي حاجه يقول لي. فهمت؟ Juste pour pour offrir هكا l'aspect نتاع sécurité شويه، protection des données, d'accord? ال privacy هذيك le but نتاع l'encapsulation. مش كل شيء تنجم تشوفه، tu peux l'accéder من فوق. ثم حاجه نغطيو عليها اللي هما les attributs نتاعنا نغطيو عليها et pour pouvoir y accéder مش facilement باش تصير l'accès. اذا انت بالرسمي تحب تعمل modification مانيش باش نعطيك la main directement، لا. مادام تو انت قلت لي معناتها personne مش les personnes الكل، معناتها انا الفرق ما بين اني نعمل setter والا معناتها نحطها privée ونعمل setter ولا نحطها publique، هو le fait انك وقت اللي تجي باش تخدم انت في l'objet نتاعك لازمك تتعدى بال setter باش تبدلها، مش تبدلها طول طول، على خاطر هذا يعاون في l'encapsulation هكا ولا؟ Voilà. مريقل باهي، merci. Voilà باهي. Donc, la classe object, حكيت عليها برشا مرات déjà, c'est la classe dont hérite implicitement toutes les classes. Les conséquences نتاعنا, toute classe hérite les méthodes publiques de la classe object. شنو هما les méthodes publiques نتاعنا؟ هما toString, equals وبرشا كلاسات اخرين مثل clone, etc. Donc toString par défaut اش تعمل؟ كي يبداو قلنا dans une classe mère, les méthodes dans une classe mère héritées automatiquement. باهي جاوبوني تو، est-ce que la classe شو اسمها client عندها une méthode اسمها toString؟ مدام بلي عاود question madame. La classe باهي la classe object possède plusieurs méthodes اللي هما toString و equals وبرشا d'autres méthodes. توا كي نقول لكم la classe client est-ce que possède une méthode اسمها toString؟ اي. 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 خاطر تكستندي من l'objet par défaut. صحيتو، hérité par شكون؟ Hérité de, plutôt hérité de la classe. باهي هاي نشوفوا toString اش تعمل. toString هي normalement elle affiche، ال but نتاعها كي صنعوها في Java ال méthode هذيا، ال but نتاعها انها elle affiche ولا elle décrit l'objet. Elle décrit l'objet معناها باش تقول la personne possède un nom égal à كذا، âge égal à كذا، prénom égal à كذا. Est-ce que في حسب رايكم موجوده هكا في l'objet؟ مش موجوده هكا. Donc في l'objet باش تكون حاجه très générale. toString في l'objet ترجع لي، خلينا نتذكر، ترجع لي le nom de la classe, le chemin نتاعها، معناتها مثال اسم ال package point اسم ال classe, d'accord? ولصقت لها ال référence نتاعها في l'adresse mémoire, OK? باهي اجي تراه نجربو، نمشيو لل main. وين ال main؟ Test. نمشي لل main ونكتب c point toString. ما قلنا خاطر client و c هو c'est un client، كي نادي normalement il possède هاكا، déjà عطاتها لي par défaut هاكا toString. هاي كي نقولوا توا afficher هذايا باش نعملو system.out system. باهي toString قلنا ترجع une chaîne de caractères. Si je veux afficher cette chaîne, je dois la mettre system.out.print. Voilà, print cette chaîne. Qu'est-ce qu'elle va afficher؟ كان فهمتوني اش قلت؟ شنو غلطت؟ حاجة نقص parenthèse. باهي كان فهمتوني اش قلت؟ قلت لكم راهي باش ترجع le nom de la classe. Test معناها. اه اش باش ترجع؟ Le nom de la classe. C هو un client. Client, très bien. باش ترجع لي pack 1 client، مش client، package 1 client، هكا ولا؟ Package 1.client. كان تذكروا كي عملنا في ال graphique rectangle، حطينا graphics.rectangle هكا ولا؟ Donc pack 1.client. باهي، اجا نعملوا l'affichage ونجرب. هاك package 1.client وال référence نتاعنا اللي هي l'adresse نتاع l'objet ولا l'instance C. باهي، هذايا par défaut. De même كان نعمل personne، كان نعمل personne باش يقول لي package 1.personne ويحط لي l'adresse نتاع ال P مثال، نتاع l'instance P ولا حاجه. هذه par défaut. نحنا ما نحبوهاش t'afficher لنا هكا. كي نقول انا c.toString، ال but نتاعي هو شنو؟ انا afficher c، شنو هو l'âge نتاعو وشنو هو ال x نتاعو، les attributs نتاعو. Donc اش لازمني نعمل؟ شوفوا معايا، je dois redéfinir dans la classe client. وين classe client؟ باهي، redéfinition شنو معناتها؟ معناتها نجي ناخو la même signature بالضبط، هي بيدها اللي موجوده في ال object. Donc toString void chaîne عاد هي، donc string toString وما نحط حتى شيء خاطر هكا par défaut هي. اما كانت ال return نتاعي هي l'adresse وال nom، معناتها apparemment this.getClass، اسم ال classe نتاعي، ونزيدها ال référence. توا ولات ما عادش، ولات نحب نحط return x et deux points plus x et l'âge est âge والا âge directement، كيف كيف. كي نحط this.âge ولا âge فاهمين اللي هي بيد، كيف كيف x ولا this.x. باهي، نحط point virgule. OK، هذيا اش عملت لهنا؟ عملت la redéfinition. OK، باهي، لازمني نزيد لهنا public. تو نرجع لكم علاش قالت لي غلطه، اما تو باش تولي صحيح. باهي، توا كي نمشي لهنا client ونعاود نعمل l'exécution تاع ال main، اش باش يرجع لي؟ مازالش باش يرجع لي package 1.client، ما عادش، عملت لها la redéfinition. Donc باش يمشي ل c ال client point toString، باش يمشي يلقى شي صارت شي redéfinition؟ باش يلقى oui. Donc باش يرجع لي normalement x et كذا و y اللي هي 5.0 x و l'âge هو 30. باهي، باش نجربوها. مادام معناتها هو il hérite من ال classe object par défaut من غير ما نقولوا له extend object مثلا، معناتها كي ما يلقاهاش غاديك يمشي يلوج في ال classe mère نتاعها خاطر هما مش قلنا اي classe هي hérite من ال classe mère؟ اي. Voilà، هكا شو ولات لي، شفتوها toString qu'est-ce qu'elle affiche؟ باهي، شوفوا تو كي باش نحي public باش تولي غلطة. راح نحطها private. لاحظوا مليحة، غلطة باش تقعد غلطة، تراه protected غلطة. شبيها ما تخدم كان public؟ باهي، لازم مادام خاطر بالك مش تبعتها، تبع ال object. لا لا، هي تبع ال object. اغزروا لي، كي تبدا une méthode définie dans une classe mère, la classe fille, si elle veut redéfinir cette méthode, يا اما تحافظ على ال modificateur نتاعها، ال niveau de visibilité نتاعها تحافظ عليه، والا تزيد فيه. تزيد فيه معناتها انا toString هي définie public في ال classe object، ما نجمش ننقص، يا اما نزيد يا اما ما نجمش ننقص. باهي، شوفوا معايا انا كي باش نعمل مثال toString 1، toString 1 ما فماش، وباش نردها protected toString 1، ولا نسمي اللي نحب، نجم نسمي affiche، ها affiche باش تفهمون. باهي، باش نمشي ل classe client personne توا ونحب نعمل لها هذه modification. Redéfinition plutôt معناتها. Donc عندي الحق هاني عملت. شوفوا حسب رايكم نجم نكتبها public هذه؟ قولوا لي انتم اي ولا كان فهمتوني. اي. لا. اي. Public اي. اي public ما private لا. صحيح، private لا. يا اما نخليه هي بيدو protected اغزر private لا اغزر، وكي نحي حتى شيء لا، خاطر protected اوسع من كي ما نحط حتى شيء لهنا باش يقبلها اغزر، كي ما نحط حتى شيء هاوكا قبلها، اما private ما يقبلهاش، ما يهوش باش يقبلها، protected باش يقبلها. فهمتوا توا؟ Protected يقبلها و public بيقبلها و par défaut يقبلها. علاش؟ خاطر زدت لهنا، يا اما نخلي هو بيدو من par défaut وانا طالع ما نقصش. OK، فهمتوا ال redéfinition؟ باه ال equals اش تعمل؟ شفنا toString فهمنا اش تعمل. toString par défaut hérité من ال classe Object تعطيني le nom de la classe et ال référence. باهي، لازمني نعمل لها redéfinition si je veux bien afficher ولا décrire l'objet نتاعي. باهي، ال equals اش تعمل؟ ال equals qu'est-ce qu'elle fait par défaut؟ تقارن les références. تقارن les références par défaut. Par contre, si je fais la redéfinition dans la classe شو اسمها؟ La classe client par exemple, نعمل la redéfinition où je définis deux clients في ال main نتاعي، تولي تقارن لي بال attribut selon la redéfinition اللي حطيتها لهنا. OK، كيف كيف راهي هي public في ال classe Object، لازمني نحطها public باش تخدم. OK، c'est bon. OK. Très bien. شوفوا juste باش نعمل لكم client C واحد اخر هو بيدو. اغسروا اغسروا معايا تبعوا. Client C1 هو بيدو عنده les mêmes attributs نتاع client. تراه كي نعمل System.out C point equals C point، استنى، equals شكون؟ C1 pardon. عندي الحق ولا عندي الحق؟ على خاطر C نديت لل equals par défaut نتاع ال Object اللي هي على اساس hérité في ال classe client. حسب رايكم باش يرجع لي هاكا كيف كيف عنده 5.0 f وهذا 30 30، باش يرجع لي true ولا false؟ False. False. علاش؟ خاطر ما عندهمش la même. مش حتى كان نفس ال contenu، مش نفس ال référence، donc كيما كان نقارنوا في ال pointeur. Très bien، هاكا باش يرجع لي false. Par contre كان نجي لهنا في ال classe client ونعمل la redéfinition تاع donc public equals booléen booléen equals ونحط له client C. ونقول له juste انا باش يرجع لي true return شو اسمها هي l'âge، كان عندهم le même âge معناتها بالنسبه لي انا true، return this point âge égal égal c point âge. هكا ها معناتها باش يقارن لي juste بال l'âge. معناتها هنا باش نبدلها واحده 5.0 والاخرى 6.0. هاي حسب رايكم باش يرجع لي true ولا false؟ True. Vous êtes d'accord؟ شو l'âge نتاعهم مدام، 30 ولا زوز؟ انت قلت true ولا غلطة ولا مش؟ لا، قلت شنو l'âge نتاعهم، مش هو زوز 30؟ l'âge نتاع C قداش؟ L'âge نتاع C هو 30 و l'âge نتاع C1 هو 30. هو 30، donc حسب رايكم مش باش يرجع؟ True. True. ما عادش باش يقارن les références. Est-ce que باش يقارن les références؟ عملنا له redéfinition تو ما عادش. Voilà, باش باش يرجع لي يرجع true. Voilà. توا كان نبدلو this point A ل âge et ونزيد معاهم et this point x égale c point x باش يرجع لي true ولا false؟ True ولا false؟ Faux. Faux. Très bien, d'accord. Donc c'est bon, فهمتوا بالكدا. False. باهي نتعدى. Donc فهمتوا توا شنو معناتها ال redéfinition اللي انا باش نقريه لكم توا. باهي ال polymorphisme ثم trois types de polymorphisme. ثم ce qu'on appelle le polymorphisme d'héritage اللي هي la redéfinition اللي عملناهم توا نتاع toString و equals وكل d'accord. وثم le polymorphisme paramétrique normalement voilà اللي هو la surcharge وتعرفوا شنو معناتها surcharge de méthodes. وثم le polymorphisme اللي هو surclassement والا tout court نقولوا له le polymorphisme اللي هو مش باش نقراوه اليوم. ال polymorphisme هذاك surclassement ماناش باش نقراوه اليوم، المره الجايه ان شاء الله. D'accord. Donc, أنا اليوم باش نشوفوا les deux premières parties ولا type sous-type نتاع ال polymorphisme. ثم شكون يقول عليهم polymorphisme، ثم شكون يقول لا. باهي اللي هي شناهي؟ اللي هي la redéfinition de méthode. تعرفوا توا شنو معناتها redéfinition d'une méthode. Donc, la redéfinition d'une méthode de la superclasse pour la spécialiser, lorsque la classe définit une méthode dont la signature est identique à celle d'une méthode héritée. أما ال contenu نتاع ال signature هي بيدا، كي نقول signature هي بيدا معناها نفس ال type de retour، نفس le nom، نفس ال type de paramètre وال nombre de paramètres et cetera. اما الكود نتاعهم ماهمش كيف كيف. Donc lorsqu'une méthode redéfinie par une classe est invoquée par l'objet de cette classe, c'est la nouvelle définition et non pas celle de la superclasse qui est exécutée. ولات النادي كي نادي انا C point toString باش ينادي لي C de type نتاعو client باش ينادي لي toString définie في ال client مش في ال classe mère. خاطرها redéfinie ضيعتها الاخرى. باهي ناخذوا l'exemple هذايا public void hello afficher hello هذوما موجودين في ال classe A وعندها زاده classe A عندها une autre méthode اسمها affiche. Donc system.out.println je suis un A. توا ال B extends A, donc la classe B qui hérite de la classe A عندها elle a redéfini شنو la méthode affiche اللي هي déjà existe dans la classe A. حسب رايكم انتوما قداش عندها من méthode la classe A؟ La classe A je dis bien قداش عندها من méthode؟ فيسا infinité. La classe A زوز deux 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 madame. يمكن الاخر خمم في اللي هما hérités من ال object. اي مادام كي يبداو hérités من ال object نحن مش لا نحكي لهنا مش ال hérité. اما مادام يبقى صحيح infinité ولا باهي. Donc ما استنيتش الاجابه mais t'as bien pensé. باهي donc لهنا pour le moment قداش عندي من classe في ال A من méthode؟ عندي deux اللي هما hello affiche. وفي ال classe B قداش عندها من méthode؟ زوز. زوز صحيتو. به عملنا لهنا في ال main نتاعنا عملنا a petit a égale new a، b petit b égale new b، وعملنا بعديك a point hello. Qu'est-ce qu'il va afficher؟ Hello. باهي و a point affiche. Je suis A. B point hello. Hello. B point affiche. Je suis B. Je suis B. Donc شفتوا لهنا ال B point affiche ناديت لشكون؟ ناديت لل affiche نتاع شكون؟ نتاع ال B مش نتاع ال A. OK باهي. Possibilité de réutiliser le code. قبيله ثم واحد سالني la question هذه، قال لي مادام كي نحب توا، باهي قولوا لي توا كي نحب انا elle affiche ال B، ما تنفيش هكا je suis un B، نحبها elle affiche je suis un A, je suis un B، شنو نعمل؟ شوفوا باش معناها فرد واحد نستعمله مرتين اما نبدله. فرد واحد باش تكتب تاع super classe مش redéfinie معناها. هي هكا l'affiche نحب نزيدها توا، نحبها qu'elle affiche je suis un A, je suis un B. Donc une première solution هي شنو؟ نزيد نكتب لهنا une première solution هي je suis un A, oui ou non? ولا تعيط super affiche. Très bien. وإلا directement نعيط point affiche. Super point affiche, qu'est-ce qu'elle va afficher? Je suis un A. Voilà. B. Ouais. صغار يبداو يبكي. Possibilité de réutiliser le code de la méthode héritée super, redéfinition avec réutilisation. مثلا l'étudiant لهنا عنده nom, prénom, عنده âge وعنده affiche, une méthode affiche. Donc qui affiche le nom, le prénom et l'âge. عملنا une classe étudiant sportif qui hérite من étudiant وعنده spécificité اللي هو spécialité اللي هو sport pratiqué par rapport aux autres. Donc وعنده la méthode affiche. Donc c'est une redéfinition. يحب هو affiche, elle décrit l'étudiant sportif. Donc le nom, le prénom ou l'âge, هاو كان ندير super.affiche, elle va afficher الحكايه هذه باش ندي لي l'affiche نتاع l'étudiant ونزيدها sport pratiqué هو sport pratiqué. باهي هذه la réutilisation. باهي حاجه اخرى, une méthode déclarée final ne peut pas être redéfinie dans une sous-classe. Ou une classe déclarée final ne peut pas être dérivée. فيسا باش نمشي l'exemple نتاعي. تخيلوا توا معايا هذايا باش نحط classe client باش نحطها final. شنو باش يولي لي غلط؟ فيسا. Personne باش تولي غلط. شفت personne كل سطرها لي علاش؟ خاطر حطيت ال classe client final معناتها ne peut pas être dérivée، ما لازمش عندها des sous-classes. Donc نحي final. نحن قلنا كي نحطوا variable final معناتها constante، كي نحطوا classe final ما تنجمش تكون une classe mère معناها ما ينجمش يكون عندها des classes filles، وكي نحطوا une méthode final مثال هذايا نحطها final هاك رجعت صحيحة. تو كي نجي نزيه l'affiche باش نحطها final باش يقول لي affiche هذه غلطة sûr. هاك قال لي غلط. Affiche final معناتها ne peut pas être redéfinie، ما نجمش نعمل redéfinition نتاعها. باهي نتعدى توا la surcharge. La surcharge تعرفوها شنو معناتها la surcharge؟ La surcharge ناخذ la même signature معناتها le même nom تاع ال méthode ونبدل في les paramètres, oui ou non؟ ونبدل في ال nombre ولا type de paramètres، هذيك surcharge. شفنا نحن كي نحط plusieurs constructeurs عندي الحق واحد par défaut، واحد فيه deux paramètres، واحد un seul، واحد 3، واحد 4، عندي الحق ولا نعمل plusieurs constructeurs؟ Oui عندك الحق. Dans une classe عندي هذيك تتسمى la surcharge des constructeurs. كيف كيف les méthodes، la surcharge des méthodes هو ناخذ اسم ال méthode نتاعي. مثال هذايا اغزروا نرجع l'exemple نتاعي، نعمل afficher، اغزروا عندي afficher، باش نزيد نعمل une méthode اخرى اسمها afficher. ها او قال لي غلط ما عندكش الحق خاطر هي بيدا. Donc اش لازمني باش int x, voilà. مادام حتى نبدلوا في type de retour ما يقبلهاش. De retour هكا هاولي. Merci. شوفوا تو هاوكا قبلها تو affiche خاطر بدلنا في البارامتر. باه. Voilà, la surcharge d'une méthode héritée consiste à écrire une méthode avec le même nom, mais avec des arguments différents et ou type de retour différent. Les type de retour وحده différent les. D'accord? Ben, ne pas confondre la redéfinition, l'overriding, overloading, surcharge. اجا ناخذ l'exemple هذايا اللي باش يفسر لنا مليح. عندنا la classe A، عندنا une méthode X. qui renvoie un void ou qui prend en paramètre un entier i, ما عندهاش type de retour, donc وعندها un seul paramètre de type entier. Donc surcharge هي شنيا؟ هي باش نجي في وسط ال classe B وعملت définition نتاع une méthode, ال méthode x هاكا le même nom, اما بدلت في ال type, في ال paramètre, في ال type de paramètre. وال redéfinition هي شنيا؟ جيت في ال classe C qui hérite من ال classe A وعملت méthode x int j. به قداش توا قولوا لي la classe A قداش عندها من méthode فيسا بخلاف ال hérité من ال object؟ قداش عندها من méthode ال classe A؟ واحدة. واحدة. ال classe B قداش عندها من méthode؟ زوز. عندها زوز. عندها méthode x avec en paramètre un entier و méthode x avec en paramètre double. وال classe C قداش عندها من méthode؟ خاطر. واحدة بس. ما عملتش. واحدة بس، voilà. مدام، سؤال مدام. اه. تو كي تاخذ مثلا ذيك méthode x وتعمل تحتها méthode x اخرى ونفس ال double i، اما نقولوا احنا اللي عندها type de retour مختلف، est-ce que تنجم؟ غلط. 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 شوفوا معاي، شوفوا معاي، شوفوا معاي. Donc لهنا باش نحط int، خليها string، علاش؟ اي باش نحط int، باش نحط int، ولهنا باش نعمل return this point age. شفتوا؟ هذايا affiche و affiche كيف كيف، اما différence في ال type de retour. قال لك لا، لازمك par contre كان تزيدها un paramètre لهنا يقول لك اي type de retour اكا هاو غلط. C'est bon؟ C'est bon madame. Très bien. باهي، exercice هذا شوفوه وحدكم بالكدا وفهموه، corrigé هو قبل ومن بعديك شوفوا ال correction نتاعو. C'est une application على الشيء اللي شفناه على l'héritage. وقفوا لهنا، اقفوا لهنا في ال fin تاع l'exercice. قلت لكم une classe personne, elle est définie par كذا وكذا وكذا، وعندها constructeur يعمل كذا وكذا وكذا، و classe secrétaire و étudiant و enseignant hérite من personne. D'accord؟ Donc ما ثماش redondance نتاع code normalement. باش تجيو لل personne باش تحطوا les attributs نتاعها protected، عندها une méthode statique اللي هي nombre de personnes. قال لك في كل classe منهم l'hérité عندي un attribut statique، واحد nombre de personnes، الاخر nombre de secrétaires، الاخر nombre d'enseignants, etc. On va définir les constructeurs في ال classe personne وفي الاخرين. Donc في ال constructeur نتاع الاخرين normalement باش نلقى super اللي هي شنيا؟ باش تنادي ال constructeur نتاع ال classe personne puisque هما héritent من personne. Donc يخدموه l'exercice، ساهل على الاخر، ما في شيء، و corrigé. OK؟ OK. C'est bon؟ مريك. Très bien. Pas de questions؟ Oui madame، عندي سؤال ما. باه، شكون هذايا؟ خلينا نشوفها شكون. إيه، رانيا. خسارة ما نعرفكمش، على غالب سنة مانيش باش نعرفكم. باه. مدام، زدت سؤال صغير بربي. في ال classe C اللي ال B وال A، ال B وال C وال A، كان جينا حطينا classe C extends B تولي عندها deux constructeurs، deux méthodes، سامحني. اي، bien sûr. اي. Bien sûr. Ok. Autre question؟ خلينا نسكر بربي الواحد الساعة. L'enregistrement وين؟ ايه.